Ay, ma'am, maghatod mi atong order ni mga lechon. Lechon? Oo. Lechon? Ha? Diin? Kani, mga manimila Argiliestan. Care of Kusina de Miguel. Ipahatod dere. Wala ko nagpaano eh. 15,000 yan siya, ma'am. Cash on delivery. Wala pa nabayaran. Ha? Wala ko nag-order. Pero imuha man lagi tapos diri man jud padala. Say nag-ano wala ko nag-order. Ikaw man lang nagtawag ani tigatod ra baya mi ma'am. Wala jud ko nanawag pupuloy. Kay basig na mo ano. Namo siguro kuan kanang lang. Pero wala pa man nabayaran. Wala pa ko kabaluan. Ano? Saan kaya? Wala si Mel kabalo. Si Mel wala pa nabayaran. Wala ko, balong. Dito ko ako manghut. Wala ko kabalo ko. Kanya nga nang wala pa man bayri, ma'am. Ikuntak ko sa wala. Sige, ma'am, amo asang ipa-receive dito. Istoryahan na itong bayan. Si Helen. Wala ko kabaluan nga. Pa-receive sa namo, ma'am. Tanawag mo dito, ma'am, kay imuha mang pangalan nakabutang sa lechon. Kasi imong mga friend ba nga mga senior ang nag-order, kaya lang ikaw may pabayaron. Bala wala lang sila. Opo. Kaya kasi naay mag-amot-amot bayad. Amot-amot ka na nagbayad, ma'am. Pero magdaghan man sila. Ha? Wala. Dali, ma'am, pa-receive sa namo. At doon lang namo ditong bayad eh. Pag umanin yung kaon. Walang pala, iba ng kaon. Mga usata. Ah, sige. Happy birthday! Happy birthday! Thank you, Lord. Kapit siguro rin pa. Happy birthday! Wala pero nun ah. Wala pero nun. Joke lang. Ingon na ko sa ma'am. Ma'am, wala kay bayro nun. Ikaw pa na ay 20,000. Naa sila mensahe para sa imo ha. Happiest birthday to our beloved Manang Didak. On this day, we want to celebrate not just the incredible person you are, but also the extraordinary role you played in our family. Thank you for your unwavering support and our rock after Tatay passed away in the early 70s. You stepped up with so much strength, love, and selflessness, carrying the weight of responsibility that shaped our lives. Manang, your sacrifices for us, especially during our academic years, were nothing short. Bahulgid ang imong kabulig kanamon, lalo na kay nanay. You stood strong every challenges and hardship. Today we honor you together with our parents up in heaven. Thank them to the gift of our lives. Thank you for your sacrifices. God bless you always. May God grant you good health, peace, and countless blessings. Love with gratitude. Toto Biyok, Kiing Sol, Diling Sabir. PS, dili kami maka-attend sa celebration mo, but we are there in spirit with you. Cheers, Manang. Happy birthday, ma'am. Napaisa kami Surprise! Thank you, happy birthday. You're not getting older. You're just leveling up. Wishing you an incredible 66th birthday. Thank you. In a year ahead that fills with joy, good health, and adventure. I hope you love our surprises. Enjoy it with your children, relatives, friends, classmates, and neighbors. I hope you have a good time and have fun. I love you so much. Thank you. God bless you and your family. Take care. Mabuhay. Thank you so much. Happy birthday! Magaligayang kaarawan sa pinakamamahal kong ate.
Sa bawat taon na lumilipas, mas lalo ko natutunan kung gaano kahalaga ang pagkaroon ng isang ate na katulad mo. Hindi ko malilimutan ang lahat ng magagandang alaala ng ating kabataan. Ikaw ang naging nandiyan na nag-aalaga, sumusuporta at magmamahal. Maraming salamat. I miss you. I love you. And happy birthday. Happy birthday nang Tani ay masadya ang imong birthday ka dyan sa may Kidapawan. Kag salamat ka ikaw ang amon nga magurang nga nagabulig sa amon halin pa sa una hasta ka dya. Kag tagaan ka tani sang Ginoo sang malawig nga kinabuhi. Kag kusog kag kabasko. Sa liwat, happy birthday. Enjoy your special day today. God bless. Bye-bye. Sige, ma'am. Mga sa mensahe nimo para sa imong mga igsoon. Tulog sila. Daghan kayong salamat ninyo. Durogid nga salamat. Dere mama, tubang. Kaya lang. Durogid nga salamat. Thinking. Mga pahalipay ninyo kanakon. And tagaan ko mo kang bayad nga lawas. Pinulbaan din ako primero kaya abi na ako mabayaran ko kaya wala ko ti kwarta. Ang kwarta ko tama lang yung pangbayad dito sa karinde, sa restaurant, sa kusina ni Miguel. So durog nga salamat. May God reward you sa inyong mga kaayo sa kaayog yun. Layo gid sa akon. Palangga agad sa imong mga utod, ma'am, no? Grabe nga love. Okay, sige, kantahan ta si ma'am. Happy birthday. Mag-blow na ta candle, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, birthday wish and blow your candle. Dira na lang, ma'am. Iban mo kita. Yay! Happy birthday! Di ma'am, nalipay ka man subong? Okay. Ah? Happy ko ba na may blood? Hindi ko pa Nalipay na nakulbaan. Okay. Sige ma'am, kami gali ma'am ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Ano ka nakasulat na kapalo ko sa inyo? Oy! Remember pa yung mukha eh. Pero nag-prank yapon? Nag-prank yapon. Kurang-prank. Okay. Happy birthday ma'am! Palakpakan to si Ma'am Mela.